Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkumme ne namai ’ndi keu zi 6 tingkum kum 2024 kam mai tingchu gu kedeirei ’ngka, i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu kedeirei ’ngka paulia gai mak pe suge headline samdum ramme chi rai ra de lei. North East Manipur State gu capital Imphal ge kakeleube pat ze gimi kap kakdai de lei ze sa lei. North East Manipur State ge kakeleube pat lube chang chunage hedui nai ze ziemmena kekieme lung hereu ze lamui lei ze kacheu de lei. Amritpal Singh kacheube peu du Assam State gu kebangki gene Indiaram kedei gu capital Delhi teitat ti de lei ze kacheu de lei. Chunage tingsia zai tingrui kandabe kakge North East State kechum ge hedui nai ze lamui lei ze kacheu de lei. Kedeirei ge hedui tingkai kahebabe ziegene 7, sena percent zane ziemmena chai chai lei ze mâchi kemeume ne sa de lei. Himachal Pradesh State ge tingsia zai tingrui ka'nchibe gene misuangga ze gari ’mpuiki ramme tat dau lak che lamui de lei ze kacheu de lei. Israel kedeime peireige Hezbollah kacheube bau ne attack tew kakdai lei ze sa lei. North East Assam State ge hedui naibe gene misuangga ze ziemmename zai hekau ruine ramme ze du hereu kesang ze lamui de lei ze sa lei. Namai tingchu gu kedeirei ’ngka ’ndu lia gai mak pe suge headline sampeidum ramme paulia gai rai de lei, zai chunane Zeme mangka pau ’ndu ra de lei. North East Manipur State gu capital Imphal ge under construction kacheube bam ge kakeleube pat ze gimi kap kakdai de lei ze sa lei. Zai Manipur State gu policeme ne sa ze, chige Manipur State gu capital Imphal ge kakeleube pat kakdaibe ze tingmuî hi ge kakeleube ze pat de lei ze sa lei. Zai chige kakeleube pat pibe ziegene chuna Manipur State gu capital Imphal ge ze security kai ’ngkie gai kakdai de lei ze kacheu de lei. North East Manipur State ge zat kena ’ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak kai lube chang chuna tingsia zai tingrui kandabe gene Manipur State ge ze hedui nai ze ziemmena kekieme lung hereu kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Manipur State ge tingsia zai tingrui kandabe gene hedui naibe gene mina 1639me penui ki sau lu ze mâ kakdabe bamme tat ti de lei ze cheu zai chuna rei kechangbe Manipur State ge tingsia zai tingrui ka'nchibe gene hedui naibe gene mina 3500 sone du kieme ki ze sia di de lei ze sa lei. Zai Manipur State ge chunage relief camp pelane 14 lamui lei ze cheu zai chibe relief camp ge ze mina 1231me chige lamui lei ze sa lei. Zai Manipur State ge nai kakge tingsia zai tingrui kandabe gene pebâm kecham kecham zai panchui kecham kechambe bam ge hemeimeibe ramme ze pelane 49 lamui lei ze cheu zai chirumak ze Senapati District âne hedui naibe gene doctor du ze du teitat ti ze pa kechaipum ze ngaudau de lei ze cheu zai chirumak ze chuna rei kechangbe du henapoine tingkum kum 17 kau herangme henapoine du du hedui ne teitat ti ze chuna rei kechangbe du pa kechaipum ze peudau lak che lamui re lei ze sa lei. Zai Manipur State ge tat tibe tingkum kum 2023 kum ge du tingsia zai tingrui ka'nchibe gene hedui nai ze mina 1,20,000 sone du kieme ne Manipur State sau ze mâ kedadabe bam zai miki kelung sau ze mâ kakedabe bamme bam de lei ze kacheu de lei. North East Assam State Dibrugarh Central Jail ge Amritpal Singh kacheube peu du ze naikum tingkum kum 2024 kum ge pechu legislator hangge kelang gai lube ziegene Assam State gene pechu ze chunage Indiaram kedei gu capital Delhime teitat gai de lei ze kacheu de lei. Zai pechu teitat rabe hige misuangge ze security kibe zai security kekieme du ze kai gai de lei ze sa lei. Amritpal Singh kacheube peu du ze tat tibe tingkum kum 2023 kepaîkeu ge Assam State Dibrugarh Central Jail kebangki ge ze bang ze bam kau lei ze sa lei. Zai chuna rei kechangbe du bang ze lamui zai Indiaram kedei gu capital Delhi ge pechu ze legislator bidhayak hangge kelang gai lube chai sui ze pa peta bam ge tew ’nti peta tew rabe gu teseu tew rabe hanggene teitat de lei ze sa lei. Zai pechu ze kebangki gene petai ge security mina kekieme bam lu ze gari limbe airportme nguapat chang gai zai airport ibe gene pechu ze Indiaram kedei gu capital Delhi teitat di de lei ze sa lei. Chunage Indiaram kedei lui ge tingsia zai tingrui ’nchi ze bambe kakge North East ge Assam State, Manipur State zai Arunachal Pradesh ge ze hedui nai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che Arunachal Pradesh kane Indiaram kedei gu sipaime ne rescue ze du tew ze lamui lei ze cheu zai Assam State Kaziranga National Park ge du hekau rui ne pelane 17 du ze du hedui ne sumnam di de lei ze sa lei. Zai chuna Assam State ge pelane district 29 ge hedui nai ze lamui lei ze cheu zai mina lak 21 sone du kieme hedui naibe gene lung hereu ze lamui lei ze cheu zai chirumak che hekau ngrui zai hekau nga ramme du lak 14 sone du kieme penui bam bam helei ze lamui lei ze kacheu de lei. Pelam zane Assam State ge district 29 ge ze hedui nai dibe ziegene ziemmena runne mak che hekau nga ramme ze du chunage lung hereu kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Kedeirei ge mâchi kemeume scientistme ne study tew gaibe gene chipape 7%, 7% zane ziemmena keringbe ’nggabe ze kedeirei ge hedui tingkai sia dibe zai vayu pradushan, air pollution ziegene mina 7% zane chai chai lei ze kacheu de lei. Zai mâchi kemeume scientistme ne Indiaram kedei ge chaiki kedi kedi zai city kedi kedibe bam ge penui ne study tew gaibe ge ze Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze air pollution ze kielang lei ze kacheu de lei. Himachal Pradesh kacheube bam ge du chunage tingsia zai tingrui ka'nchibe gene gari ’mpuiki ramme ge gari tat dau lak tibe ’mpui ramme misongga ze lamui de lei ze sa lei. Arunachal Pradesh ge tingsia zai tingrui kandaube chuna lut gene pelane gari ’mpuiki 115 sone du kie ze gari ramme tat dau lak tibe gari ’mpuiki ramme ze lamui de lei ze sa lei. Zai chirumak che Himachal Pradesh kane blackout current kebabe ze du misongga ze pebâm kecham kechambe bam ge wang ta di de lei ze kacheu de lei. Israel kedeime nai Hamas kedeime kakge keleu ze kebuak che bam lube chang chuna Israel kedeime peireige Hezbollah kacheube pau ne pe peireime ne puak che kape rocket 200 sone du kie ze Israel kedeime peireige attack tew bi de lei ze sa lei. Zai Israel kedeime peireige Hezbollah kacheube pau ne attack tewbe zane top commander pa keringbe ngga gai dibe changge penui lungtew ze Israel kedeime peireige attack tew de lei ze sa lei. Zai chuna Israel kedeime menai Hamas kedeime kakge keleu ze kebuak che bambe ze ibi dibe kakge Hezbollah kedeime menai a Israel kedeime kakge du keleu ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Zai chirumak che Russia kedeime menai Ukraine kedeime peting ketiebe gene tesi sia ze keleu ze kebuak che bambe ze chuna rei kechangbe du saukeu mak che lamui re lei ze cheu zai chirumak che Ukraine kedeime du ze country kekieme ne support tew ze ngabibe ziegene chuna rei kechangbe du hereitewbe ze saukeu mak che lamui re lei ze sa lei. Zai chirumak che Ukraine kedeime ze America kedeime du penui bakangge bambe lunei de lei ze cheu zai chibe hanggene kedeireige bomb sialangbe paramanu bomb du ze du teitatew ra hangge pekak pekakge Russia kedeime damchu damchu ze lamui lei ze kacheu de lei. Bihar State ge misongga ze kaha sia dibe ziegene chunage Bihar State gu governmentme action ge lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che Bihar State ge kaha siabe ze hezie teset ne lungki gene kaha pebâm kecham kechambe 12 sia chang de lei ze kacheu de lei. Namai ’ndikeu zie 6 tingkum kum 2024 kam mai tingchu gu Zeme mangka ne aigene luai gai ra de lei. Haimena ze Zeme mangka lam gene kelum de lei.